Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав радон хатт фембӕлд Кировы районы цӕрджытимӕ. Сӕ фарстатимӕ Кӕрдзыны хъӕуы культурӕйы хӕдзармӕ ӕрбацыдысты Кӕрдзыны ӕмӕ Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕ. Фӕндӕгты уавӕр, ӕхсӕнадон транспорты кадавардзинады райхалинаг хъуыддӕгтӕ сты. Уымӕй уӕлдай ма цавӕр фӕрстытӕ тыхсын кӕнынц бынӕттон цӕрджыты ӕмӕ сӕм куыд фӕкӕсдзысты бӕрнон кусджытӕ, нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ базыдта, бӕлвырддӕр радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Уыцы ӕмбырдтытӕ кӕнӕм уый тыххӕй, цӕмӕй аныхас кӕнӕм нӕ адӕмимӕ, нӕ хъӕубӕсты цы хъӕугӕ фарстатӕ ис, цӕуыл хъуамӕ куса нӕ республикӕйы хицауад ӕмӕ цы хъуыддӕгтӕ хъуамӕ аразӕм, цӕмӕй нӕ адӕмы цард хуыздӕр кӕна, уый фӕдыл. Алы районы, алы хъӕуы цӕрджытӕм дӕр ис сӕхи риссаг фарстатӕ. Уыдон базонын ӕмӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав аразы фембӕлдтытӕ районты цӕрджытимӕ. Кӕрдзыны культурӕйы хӕдзары къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд, сӕргълӕууӕгмӕ фарстатӕ раттынмӕ ӕрбацыдысты Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕ дӕр. Радон фембӕлды архайдтой Кировы районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Нокуысаты Барис ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны министрады минӕвӕрттӕ. Адӕммӕ разынд бирӕ фарстатӕ, сӕ ахсджиагдӕртӕй иу – культурӕйы галуанты ӕвзӕр уавӕр. Ӕвӕццӕгӕн, кружоктӕм цӕуынц иу 100 сывӕллоны. Тынг разӕнгардӕй цӕуынц, тынг сӕ фӕнды, фӕлӕ нӕ фадӕттӕ ахӕм ӕвзӕр сты, нӕ дом культурӕ у капремонт кӕнинаг. Куы йӕ скодтой, уӕдӕй абонмӕ нырма ремонт нӕма уыдис. Мӕ хатгай фӕтӕрсын сывӕллӕттӕн, цар зӕгъын сыл куы рхауа, ахӕм стыр гӕмттӕ у. Бирӕ фарстатӕ ӕрбацӕуджытӕ радтой, фӕсивӕдӕн уавӕртӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй дӕр. Рӕзгӕ фӕлтӕры бӕргӕ фӕнды исты спорты хуызты кӕнӕ аивадон къордты архайын, фӕлӕ уымӕн фадат нӕй. Ахсджиаг хъуыддаг ам дӕр зӕххыты фарста. Кӕрдзыны алыварс цы уыгӕрдӕнтӕ ис, уыдон хъӕуы цӕрджыты бӕрны не сты. Хизӕнуат ӕмӕ нӕ уыгӕрдӕнтӕ нӕ хъӕуы конд не сты. Ӕмӕ сӕ йӕ бон, ӕвӕццӕгӕн, у, кӕй бафӕнда, уый бадӕттын арендӕйы ӕмӕ райсын. Ӕмӕ ахӕм уавӕр нӕй, ахӕм гӕнӕн, цӕмӕй сӕ нӕ хъӕуы администраци скӕнӕм ӕмӕ сӕ мачи макуы райса арендӕйы ӕмӕ нӕ хъӕуы Кӕрдзыны цӕрджытӕ разы не сты сӕ фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр кӕй сты, уымӕй. Уымӕй уӕлдай ма дзы рухсдӕттӕн системӕ дӕр нӕй. Бирӕтӕ та ӕрбацыдысты хи фарстатимӕ. Елхоты милицӕйӕн уый бар чи радта, цӕмӕй кӕй ну сывӕллӕттӕ нӕмой йӕ уый. Мӕ фырты мын фӕнадтой. Ӕз хӕдзар нӕудтӕн, акодтой йӕ, аластой йӕ. Куы йӕ базыдтон, уӕд Новороссийскӕй сдӕн. Уӕд мӕ йӕ фӕнадтой. Мӕ сотрясение тимӕ хуыссыди больницӕйы. Ӕртӕккӕ уыцы хабарыл, уыцы хабары фӕдыл разил-базил кӕнын, мӕ дзы мын дзы ницы, ницы мын дзы уайы. Мӕхицӕн уыцы хабар инфаркт мӕм ӕркодта, мӕртӕккӕ хъӕу цӕргӕйӕ. Инфарктимӕ, ноджы ма нӕ цӕхӕрадон дынджыр у, исӕс мӕ бон ницы у кусын. Битарты Вячеслав бабар кодта ацы ӕвирхъау хабармӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсын. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг хатдзӕгтӕ скодта радон ӕмбырдӕн. Адӕмы цы хъуыддӕгтӕ тыхсын кӕнынц, уыдонмӕ министрадты уӕнгтӕ бӕстонӕй ӕркӕсдзысты. Кировы районы цӕрджытӕ бузныг сты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй ӕмӕ адӕмимӕ кӕй ӕмбӕлы, уый тыххӕй. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Хъодзаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.